caiimid go dtí Coláiste Daibhéid I Gorcaig mar há nasc cruthaithe idir an Coláiste sin agus Institute Confucius in Ollscoil Chorcaí chun cultúr na Síne a chur chun cín sa scoil fi chuir sin inis na húntaach ná fadó bhaile a háid I Síne trasna na damta go dtíon tí agus tá Bert Galtaí ón scoil sin tá lín an lína go háin chun láirlín inniuh chumáile sin príomhid a táinisteach póla sí cháin ach tá snómíad a dúis le Amaya Nicola Aspig. Díos muirgait Amaya? Ní go chuna sa táú. Táim si go húnt chuir fad, chunas táin si bheith Coláiste Daibhéid inniuh. No ar fad. Bhí rang Tai Chi a going ar modern. Tai Chi. Yeah, bhí buin mé an tanamás. Mínig dom, cad a haid geis le Tai Chi Amaya? Is martial arts Síneach agus tá sé anna chean agus tá like fiúis chuige nó céad rudaí ann le déanamh. Bhfuil sé cosú le judo? Se, sais ceapam. Se. Agus cé bhí múna si bhiniuh? Bhí tháinig fearsteach agus bhí sé a gléasta I rób Síneach anna dheas a bhí gurm. Siada? Yeah. Istócha, se. Agus sibse bhí sa rang aige an gahabharna iad í speisialta chahabh chomá? Ní caihamid. Bhí an clúscoile a rifse? Cad é, Bronarm? Bhí clúscoile a rifse? Oh yeah, bhí clúscoile ar Bronarm. Tantu go brear fad. Cad bhí á dhéanamh goibh má seachas a bheith slepála chéile? Bhí pátrún aige rinne sé ar a dús agus an sin rinne mar lena céile agus bhí mar a burtainna. Se? Yeah. Cén bhaithas í dhéanach sé réit an gáróch sé leat cosan tú thuúirtad féinnig an dóileat? Is dóla mé agus freisin tá sé anna bhá mar is sais sport é. Se go dain. Agus bhfuil sé geiste goibh Ranganna Tai Chi bheitthe goibh gach seachtain inis? Well, tásúla gom gombeoch sí gach seachtain ach níl mé cinnta fós. Níl tú cinnta fós. Cad as duite Amaya? Is as Lingdómh mé. As an Lingdómh I Gorcaig. Anna bha. Agus is tólam go bhfuil dalta eile leatan san níamh, is tólam bergadúr fáin telefóndi, sinní gur míle maithagat Amaya, maithú agus tá níamh ní cruaí dalta eile sa Coláiste Daibhéid Gorcaig tá sílinn ar an lína inis. Díos muirgait níamh, chun is tántú? Tám go mágat tí féin? Anna bha hanis. Aberlum, an bhfuil sibse fálam sínis sa scoilinn sanna bhfuil? Tá míad fém Sínas, bí an gá rang a going sa teachtain le chéile, agus tá múntóirí úntaach a going ón Institute Confucius, a bhí ag cuiile déan. Tuigim, agus an bhfuil mór an sínis fálamithe a gutsa? Is tólam, ceafam ghuiil se. Mar sin má chuirib sé ceistart a scoilge agus fé leat sa méid agart a sínis? Ja. Chun is tántú inniuh? Chun is tántú inniuh? Come on. Oh, okay. Yeah. Would you hin? Would you hin? Yeah. Shishin tam go mahan ba? Yeah. Would you hin? Na fa shishin go huntach. Mar sin bhfuil si bheith meach timppla chorála chéile as sínis fendrása bhfuil? Bhfuil si bhabal chorá bheith heagah? Sais, níl sé comá sin fós ach tásúla going go méid sé I gceann in aim. In aim. Agus bhfuil éon scrúdú I gceist? Beg scrúdú ag dean an blina. Tuigim. Agus bhfuil éon chuirt bertathe go dtíon tín? Tá cuairs se go dtíon tín mí a brán, be míad ann ag ggóir gá seachtain. Ó ná Dheas. Be sé sin costa se go méid? Yeah, well, ní cámid íochach na etaltí, so ní chaithing. Tá sé sin go húntach. Fad cogur le cúnmh déanaíomh go mé de caint béidir nar thucha si bhile ón tín I míon na bráin ach gur míle maithagat agus gur míle maithaige Amaya agus aber túr me leis géal de fóla sí cháin an príomhid táinisteach mar ní le mu gom láirtlis ach is tócha
an príomhrad ná go dúir mí seahananta san obair a thsúil sa scoil agus cóárdachas líomh goléir gur mí